Hoy se viene un tutorial rápido para ustedes que compraron ropa así como yo y se olvidaron de sacarle la piocha de seguridad. Acá dejo la boleta por si acaso. Y bueno, como ven, aquí está bien colocado, no se puede sacar solo haciendo fuerza ni nada. Entonces, ¿qué tenemos que hacer? Prender fuego a la punta. Lo ideal es que lo hagan con un encendedor para controlar el fuego, pero como yo no tengo, lo haré en la cocina. Ojo que se prende fuego muy rápido, cuidado con quemar la tela, y el resorte sale prácticamente solo. Igual trata de sacarlo antes que se enfríe el plástico con algún cuchillo o lo que tengas a la mano. Así es el resorte que sale, bastante simple la verdad, y después para abrir la piocha solo mete algo fino en el hueco que se quedó. Vas jugando como sea, no hace falta truquitos ni nada, solo lo mueves hasta que la aguja de la piocha se abra sola. Y ya estaría, más fácil imposible. Espero te sirva el tutorial y no lo uses si eres un choro. ¡Chao!